Nyuaj. Koj tsis mus, yuav hu nws ntag. Ub, me yuav ntxhais koj kuv lus tsev mas a. Tsis tau tuam ib plag. Hu hawm ces ntxoog ntsa no na. Nyob ntau maiv. Nyob no ne. Koj txwv moos pem no na, dab twb yog tos tos tsis tau. Tus na ob tug nyob pem teb, tas no nws tau ntau maiv zoo na.